Promé kos ta verifiká si e suma ku nan ta kobrando bo ta kuadra. Paso hopi biaha ta pasa ku tin kosnan ku por ta avriar, tòg nan ta manda kobra bo pasobra eigenlijk e ta keda na e belastingplichtige, dus e persona, pa hasi un petishon pa por ehèmpel pidi pa nan eliminá e kobransa ei ku por ta nan no tin derecho mas pa kobra for di e sistema, ta unu. Di dos, verifiká si di bèrdat tur loke bo a entregá a wòrdu verwerkt. Pasobra esei tambe ta pasa ku por ta un hende a entregá, laga nos pone su aangifte inkomstenbelasting lat, ora e pidi un rekeningoverzicht ainda e ta mustra komo si fuera ku e no a entregá esaki i ora bo tin ku entregá un karta di opheshon i pidi nan pa nan koregí esaki pa e ora bo sa realmente kiko ta e suma ku tin habrí. Tin ora por pasa ku por taba pone un kenmerk robes, e ora ei e pago no a bai riba e suma ku tabata tin habrí, dus esei tambe bo dun traha un otro karta di opheshon pidi nan pa koregí esaki i ora bo haña kobransanan asina semper bo tin e posibilidat di manda un karta pidi nan tempo pa bo vergar, pa bo akumulá tur bo dokumentashon nesesario pa por hasi un opheshon ku dokumentashon korekto pa por traha riba e kaso. Tin ora ta pasa tambe ku bo ta kere ku bo no tin tempu. Bo sa ku no pasobra ta dos dia nan duna mi. No, semper bo tin e derecho di por haña e tempu pa por bini ku bo pruebanan. Pasobra serka nos, nos sistema di belasting konosé ku nos komo e belastingplichtige tin e Obligashon di prueba lo kontrario, right? Den mayoria kaso ta asina, anto e ora ei nan tin ku duna bo e spasio ei. Dus esei ta un derecho ku nos tin, fuera di esei bèrdat nan por manda kobra bo, pero lo ta hopi bon tambe pa pidi bo rekening overzicht dikon hopi biaha ora nan manda kobra bo kosnan ku por ta tin habrí, No necesariamente bo ta haña tur. Anto e ora ei ta bon pa bo pa bo por tin un bista completo, pa e ora ei bo sa kico si tin, kico no tin, anto e ora ei bo por haci e trabou di un biaha. Dus ora nan wak cu di bo banda bo ta haciendo loke mester wordo haci pa por drecha bo situacion, claro cu nan ta duna bo e oportunidad pa por fix esaki y e ora ei, ya, si ta areglo di pago, si ta whatever else cu mester haci, pa tin e opcionnan ei tambe habri.